نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. بيان الأعذار المرخصة في الغيبة. Bermula ini itu penjelasan uzur-uzur yang membolehkan ia pada mengumpat. اعلم أن المرخص في ذكر مساوي الغير هو غرض صحيح في الشرع لا يمكن التوصل إليه إلا به، فيدفع ذلك إثم الغيبة، وهي ستة أمور. Ketahui olehmu akan bahwa sungguh yang membolehkan pada menyebut kejahatan orang lain, dianya yang membolehkan itu maksud yang benar pada agama, yang tidak mungkinlah sampai kepadanya maksud kecuali dengannya menyebut, yang tidak mungkinlah sampai kepadanya maksud kecuali dengannya murakhis. Ketahui olehmu akan bahwa sungguh yang membolehkan pada menyebut segala kejahatan orang yang lain, dianya yang membolehkan itu maksud yang sahih pada syarak, yang hana mungkinlah sampai kepadanya maksud yang sahih kecuali dengannya menyebut kejahatan. Maka menolak oleh demikian maksud yang sahih akan dosa upat. Dan bermula dianya yang membolehkan itu enam perkara. Jadi, tateupeue lé tanyoe bahwa yang membolehkan geutanyoe taseubut keujahatan ureuëng laén adalah maksud nyang sahih di dalam agama. Menyebut kejahatan ureuëng laén adalah berdosa, nyan hukum dasar jih. Kemudian, dalam waktu tertentu, geubolehkan bak geutanyoe tasebutkan kejahatan ureuëng laén. Yang membolehkan menyebut kejahatan orang yang lain adalah maksud yang sahih. Hana mungkin geutanyoe sampai kepada maksud yang sahih menurut pandangan agama, melainkan dengan taseubut kejahatan ureuëng laén. Ya. Jadi, yang membolehkan upat, maksud yang sah menurut pandangan agama, yang hana mungkin geutanyoe sampai kepada maksud yang sah nyan, melainkan dengan meuupat. Ya, nah. Maka gara-gara nyan, ya, gara-gara na maksud yang sahih, tertolaklah dosa upat. Watée ka na maksud nyang sahih, ka geurôh sah untuk meuupat. Watée ka geurôh sah, sama dengan hana dosa lé. وهي ستة أمور, dan bermula dianya murakhis itu enam perkara. الأول التظلم. Bermula yang pertama itu tadhallum. Tadhallum, bukan menceritakan kezaliman. Bermula yang pertama itu menceritakan kezaliman. فإن من ذكر قاضيا بالظلم والخيانة وأخذ الرشوة كان مغتابا عاصيا إن لم يكن مظلوما. Maka sesungguhnya si man yang menyebut ia akan hakim dengan zalim dan dengan khianat dan dengan mengambil sogok, niscaya ada ianya man itu yang mengumpat lagi yang maksiat, Illam yakun mazluman, jika tidak ada ianya man itu yang terzalimi. Jadi sebab yang pertama yang membolehkan upat adalah tazallum. Geutanyoe keunong ilanya bak gob. Tacerita treuk keuzaliman gob bak ureuëng nyang berhak. Nyan meunyoe kon geutanyoe nyang terzalimi, berdosa geutanyoe tacerita nyan, dan geutanyoe geukheun ureuëng nyang mupat. Tapi meunyoe ureuëng nyang terzalimi hana peue-peue. Nah, lagée contoh, sidroe ureuëng geuhnyan geuseubut, sidroe ureuëng geuseubut keuzaliman hakim. Hakim nyan khianat, hakim nyan zalim, hakim nyan geucok sogok. Nyan watée peugah geutanyoe hakim nyan zalim, hakim nyan teurimong sogok, nyan upat dan maksiat. Pajan geukheun geutanyoe ureuëng mupat, illam yakun mazluman, meunyoe geutanyoe kon ureuëng nyang korban. Meunyoe nyang ceritakan geutanyoe nyang korban, geutanyoe nyang terzalimi, nyan hana peue-peue. Upat nyoe, tetapi tidak berdosa. Jadi mughtaban asian, mughtab lagi nyang maksiat ia. Peue syarat maksiat nyan, illam yakun mazluman, jika tidak adanya seseorang itu yang terzalimi. Meunyoe geutanyoe nyang korban, tacerita treuk, ya, bak atasan jih. Nah, nyan hana berdosa geutanyoe. Ammal mazlumu min jihatil qadhi falahu ay yatadhallama ila sultani wa yansibuhu ila dhulmi, id lam yumkinuhu istifa'u haqqih illa bihi. Adapun orang yang terzalimi daripada pihak kadhi, maka boleh baginya oleh bahwa menceritakan kezaliman ianya si mazlum kepada sultan, Imam Azam. Wa yansibuhu, dan membangsakan ianya man, ianya mazlum akan dianya kadhi kepada kezaliman. Pakon jeuet, id la yumkinuhu istifa'u haqqih illa bih. Karena hana mungkin akannya orang yang terzalimi oleh mengambil haknya kecuali dengannya menceritakan kezaliman. Jadi, meunyoe bunoe at-tadhallum, terzalimi, itu makna. Arti yatadhallamu keunoe, han cocok lé taboh makna terzalimi. Maka boleh baginya si mazlum ay yatadhallama, bahwa ituntut zalim ia kepada sultan. Ituntut kezaliman. Ha, makna jih ia cerita kezaliman hakim kepada raja. Dan dibangsakan hakim nyan kepada kezaliman. Dipeugah, kadhi nyan, hakim nyan zalim, ya. Ya, nyan nisbah meunan. Meunyoe maksud dengan sultan inoe Imam Azam, presiden. Ya. Ya. Mungkin pada makna Imam Azam, pada makna sultan, atasan jih. Sabab tujuan geutanyoe peue, untuk tacok hak pulang. Meunyoe tapeugah bak nyang seunteuet ngon jih, saban. Tapeugah u yup nyan hana fungsi. Ha, ka watèe tapeugah. Ya. Meunyoe tapeugah u yup, nyan kira upat. Kon untuk mendapatkan hak kembali. Gimana? Ayo. Aduen geutanyoe zalim di kadhi, tapeugah-peugah geutanyoe. Kan? Ha. Hanjeuet. Bak soe nyang tapeugah nyan? Bak ureuëng nyang na fungsi tapeugah. Nyan inoe kheun deungon sultan. Sabab tujuan jih peue? La yumkinuhu, id la yumkinuhu istifa'u haqqih. Nyan alasan. Pakon jeuet taceurita keuzaliman? Karena hana mungkin geutanyoe tadapatkan hak kembali kecuali dengan, ya, menceritakan. Meusé teukeudi na ureuëng nyang kon atasan hakim. Ya, até tapeugah bak ureuëng nyan dipulang péng geutanyoe. Nyan jeuet cit berarti. Ban tapeugah bak sidroe ureuëng, ureuëng nyan hana meu'oh untuk ngon hakim. Oh ma hana meuteupue nyan ngon droeneuh. Ha, lôn piké kon ngon droeneuh. Lôn keuneuk ramah imam nyan ngon droeneuh. Pat pulang ikheun. Nyan jeuet cit, walaupun kon sultan. Bak teukeulon ilat, id la yumkinuhu istifa'u haqqih illa bihi. Na adoe geutanyoe idalem. Ijih nak peugah keudroe, hai itu jeuet. Beutôi kan? Yue peugah bak geutanyoe. Nyan jeuet cit. Hai dia peugah keudroe. Atau hana jalur jih. Nyan menyangkut pribadi. Gimana? Nyan menyangkut pribadi, memang ngon umum dia tu. Nyang ngon umum. Enteuk na geupeugah ukeue. Enteuk ureuëng na hakim iteurimong sagoe bak gob. Meunan. Nyan na ukeue. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna li sahibil haqqi maqalan." Sesungguhnya bagi orang yang punya hak itu perkataan. Ya, ureuëng nyang punya hak nyan, sahib hak nyan jeuet geuseumeugah. Peugah jih, tujuan jih nyang keu untuk nyan. Ya. Keu jak peugah-peugah keu puléh até teuh. Ya? Ya. Peugah untuk, ya, mendapatkan hak kembali. Untuk lepas daripada kezaliman. Ya. Untuk mendapatkan haknya tadi mesti tacerahkan bak media. Hana meumada dengan teulapor bak atasan. Meunyoe tajak lapor bak atasan, han. Hai pulang. Meunyoe ngon media, ipulang. Tageureundak ilée. Ha? Tajak ilée bak atasan tapeugah. Ha. Nyoe lôn preh siminggu. Ha. Meunyoe han siminggu nyoe hana tanggapan, ya, nyang ka tapeugah bak media. Atau teulapor ju langsung. Ha? Nyoe hana neupulang hak, bak KPK kujak. Ya, ya. Wa qala alaihi salam, "Matlul ghaniyyi zulmun." Wa qala alaihi salam, "Layyul wajidi yuhillu uqubatahu wa irdahu." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula melambat-lambat orang kaya itu kezaliman. Ureuëng kaya tu geubayeue utang, ka trok tempo, hana geubayeue-bayeue, nyan zalim. Jatuh tempo tanggal 30. Kaya kan? Peue makna kaya? Na péng ngon geubayeue, tapi hana geubayeue, nyan zalim. Watée ka zalim, ya, jeuet tazalum, ya, jeuet taceritakan kezaliman. Ya. Jadi hana kheun lé geutanyoe upat. Ka hana kheun upat, hana berdosa lé. Ya. Ka geuidinkan, mupat nyoe, tapi ka geuidinkan. Matlul ghaniyyi zulmun. Utang jatuh tempo tanggal 30. Tanggal 30 nyan geuhnyan na péng geuh. Na ngon bayeue utang teuh? Ah, hana. Ya, utang geutanyoe na ngon bayeue. Ya. Hana geubayeue. Geupeuiseuk keudeh tanggal 1. Ya, tanggal 1 peuiseuk tanggal 2. Ya, singoh, rusa, geuba kan? Ya, teutajak uroe nyoe ka geupeugah singoh. Teutajak singoh ka geupeugah rusa. Ya, singoh, lusa, singoh, lusa. Péng keunan ngon geubayeue. Nyan matlu keuh. Ya, matlul ghani, ya, zulmun. Meunyoe gohlom trok tempo, hana istilah matlu. Matlu kan? Ya, hana trok watèe untuk bayeue lom, hana istilah kan meulambat-lambat, menunda-nunda. Ya. Tahu matlu nyan ngon bagah meukeunong surah jih, menunda-nunda. Menunda-nunda bayar utang orang yang mampu adalah kezaliman. Gimana? Nyan termasuk jeuet peugah bak hakim. Bak hakim nak peugah. Bak hakim nyang kon lagèe bunoe. Nyan hakim lagèe bunoe, hakim nyang dalem nyan tidak peugah laén lah. Kan? Bak ureueng nyang na fungsi dia peugah, ya. Ya. Upah. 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 Ya. Upah. Upah dan berdosa. Ureueng utang mantong na pahala, tapi utang nyang ka lewat tempo nyang ka dibolehkan upat. Meunyoe ka geumupat na lé. Kan dibolehkan, upat dibolehkan. Gimana? Upat nyang ka bolehkan. Nyang keu, gobnyan geumupat. Watèe geumupat pun, gobnyan geumupat, cuman upat gobnyan hana dosa. Karena ka geurôh sah bunoe. Berarti keikhlasan gobnyan untuk lewat tempo utang kan ka hana lé. Nyoe nyang meupahala ureueng peu-utang saban lagèe geumeuseudekah kiban. Utang ka jatuh tempo. Hana ibayeue, hana gak lakèe. Galak gobnyan beupeulewat tempo. Karena geuharap pahala jih. Nyan nyang meupahala. Ya. Hana lé. Ya. Meuseu lam até teuh hana ikhlas teuh. Tapeugah-peugah hana até. Oh, ma péng tak peureulèe, hana ibayeue lom. Janji uroe nyoe. Kan? Ya. Nyan singoh hana pahala. Hana ikhlas teuh, Bang. Tapi jatuh tempo utang tanggal 30. Tanggal 1 hana ibayeue. Ya, ubé paih geuh nyan. Ya, beu keu bèk lé ibayeue. Nak na pahala meuseudeukah. Ya, siutang, sipeue kheun sijuta tapeu-utang. Saban lagèe pahala tameuseudeukah sijuta. Ya, lusa hana ibayeue lom. Pahala meuseudeukah sijuta teuh. Ya. Meunyoe hana ikhlas, hana teuh. Kan? Ha. Ha, ka. Nyan baru na lom. Ha? Ya, muphom hana tinggai, teuntèe keu pahala nyan. Ya, nyan dak teupeubeungèh that droe, hana dibayeue tapi ikhlas ikut taharap pahala. Ka keunan pahala. Awak nyan dari uroe keu uroe. Utang muajjal dan termasuk utang hal. Meunyoe utang muajjal, lheueh jatuh tempo. Kan? Ya, meunyoe utang hal kan jeuet talakée kapan saja. Hana talakée mangat na pahala. Meunyoe talakée ka jeuet. Ya, nyoe singoh talakée ka jeuet. Hana talakée singoh. Ya, tapreh lusa. Lusa pih hana, tapeutempo-tempo lom keudroe teuh. Nyan pahala. Gimana? Hana. Hana zalim. Hana ngon geubayeue utang. Karena hana usaha. Atau na geuusaha, han sép utang. Nyan hana zalim. Nyan fantazir ilal maisarah. Geuyue preh hingga kaya. Jatuh tempo tanggal 30. Tanggal 30 ya, hana ngon bayeue. Geuyue preh pajan na ngon. Walau han tem usaha. Gimana? Andai kata ada usaha je, tapi han tem usaha. Walau. Hana item usaha. Ya? Ha. Watée hana item usaha. Meunyoe diusaha, na péng. Meunyoe karena hana diusaha, hana péng. Hana péng karena hana diusaha. Na kheun jih ureuëng kaya? Hana. Ureuëng gasien jih. Ka. Wa qala alaihi salam, dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Layyul wajidi yuhillu uqubatahu wa irdahu." Bermula menunda-nunda orang yang ada, itu menghalalkan ia akan siksaannya dan kehormatannya. Layyul wajid, layyul, peutunda-tunda, menunda-nunda. Saban ngon makna matlu. Ureuëng na ngon geubayeue. Al-wajid, orang yang berada. Ya. Tapi geupeulambat-lambat. Nyan menghalalkan, ya, siksaan dan kehormatan. Arti jih, ya, meunyoe runtuh kehormatan geuhnyan, taruntuhkan kehormatan geuhnyan gara-gara geutunda-tunda bayeue utang geutanyoe, nyan ka jeuet keu rukhsah. Kehormatan nyang teuntu meunoe, ada peugah, Teungku Hakim, Teungku Pulan jih, geuhnyan na péng, utang lôn ka trok. Tapi geuhnyan geupeulambat-lambat. Nah, zalim geuhnyan. Nyan geutanyoe nyang tukang peugah nyan, ya, hana berdosa. Nyan nyang pertama. Ya, sebab yang pertama yang membolehkan upat adalah tazallum, yaitu, ya, orang yang terzalimi menceritakan kezaliman orang tersebut, ya, pada yang berhak geuceritakan. As-sanil isti'anatu ala taghyiril munkar wa raddil asi ila minhajis silah. Bermula yang kedua itu minta bantu, minta pertolongan di atas merubah mungkar dan mengembalikan orang yang maksiat kepada jalan kebaikan. Yang kedua, yang membolehkan upat yaitu mohon bantuan untuk mencegah mungkar dan mengembalikan ureuëng yang maksiat kepada jalan kebaikan. Kama ruwiya anna Umara radhiyallahu anhu marra ala Utsmana wa qila ala Talhata radhiyallahu anhu. Fasallama alaihi falam yaruddas salama. Fadhahaba ila Abi Bakrin radhiyallahu anhu fadzakara lahu dzalika. Faja'a Abu Bakrin ilaihi liyusliha dzalika. Wa lam yakun dzalika ghibatan indahu. Sebagaimana barang diriwayatkan akan bahwa sungguh Umar radhiyallahu anhu itu lewat ia di atas Utsman dan dikatakan orang di atas Talhah radhiyallahu anhum, semoga meridai oleh Allah, ya, daripada mereka itu. Fasallama alaihi, maka memberi salam ianya Umar di atasnya Utsman atau Talhah. Falam yaruddas salama, maka tidak menjawab ia akan salam. Bak siuroe Umar meureumpok deungon Utsman. Na riwayat, kon Utsman, Talhah. Neubi saleuem lé Umar. Hana seuôt. Hana seuôt peue keuh karena, pokok jih hana seuôt. Peue keuh karena hana deungoe, atau ban kaban. Fadhahaba ila Abi Bakrin, maka berjalan ianya Umar kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu. Maka menyebut ianya Umar baginya Abu Bakar akan demikian. Beudôh Saidina Umar neujak bak Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, lôn bunoe meureumpok ngon Utsman, atau lôn bunoe meureumpok deungon Talhah. Lôn bri saleuem, tapi hana geuseuôt saleuem lôn." Ya. Faja'a Abu Bakrin ilaihi, maka datanglah Abu Bakar kepadanya Utsman atau Talhah, liyusliha dzalika, supaya bahwa memperbaiki ianya Abu Bakar akan demikian. Ya, beudôh treuk nyan Abu Bakar jak bak Saidina Utsman atau bak Saidina Talhah. Walam yakun dzalika ghibatan indahum, dan tidak adalah yang demikian itu upat di sisi mereka itu. Nyan hana geukheun deungon upat. Ya, pakon? Pertama, memberi salam hukumnya sunat. Menjawab salam hukumnya wajib. Watée hana geujaweueb saleuem ka maksiet. Ya? Ya. Watée hana geujaweueb saleuem, maksiet. Berarti Talhah atau Saidina Utsman secara zahir maksiat karena tidak mengembalikan salam Saidina Umar. Ya. Man, peue keuh karena uzur, sesuatu keuuzuran atau karena hana deungoe, nyan hana teupeu. Jadi, beudôh teuk Saidina Umar neujak lapor bak Abu Bakar. Nyan lapor Saidina Umar kepada Abu Bakar adalah isti'anah ala taghyir mungkar wa raddil ma'asi ila minhajis silah. Nyan, bah. Nyan hana kheun deungon, peue kheun upat. Nyan, bah. Meunan jih hana berdosa. Tapi secara lahé kadang-kadang nyan hana jeuet saleuem, maksiat karena ka wajéb. Sama dengan duek pai nyan gara-gara geupeugah ureueng nyan maksiat kan? Sama dengan Gara-gara geupeue kheun, geujak peugah, Saidina Utsman lôn bi saleuem bunoe hana geuseuôt saleuem lôn. Ya, atau Talhah lôn bi saleuem bunoe, wahai Abu Bakar, hana geujaweueb saleuem lôn. Ya. Huköm jaweueb saleuem wajéb. Watée hana geujaweueb, sama dengan kan berdosa. Asi. Ya. Jadi jak lapor Saidina Umar kepada Saidina Abu Bakar adalah untuk mengembalikan orang yang maksiat kepada jalan kebaikan. Nyang hana sakét até kan, ka upat. Upat nyan ilat jih, kisaran jih, sakét até, ibenci lé ureueng. Lé ureuëng nyang teuseubut nyan hana seunang. Kadang dilèe ureuëng teuteukheun that paléh droen geukhém tu kan? Kan? Ha, ya kupiké droen that paléh droen ban teuyeuk meunan. Nyoe hai geutamah lom kan? Geutamah lom droen nyoe hai. Berarti kan hana sakét até geuteukheun meunan. Ya. Teunang geuh. Untuk geuh nyan nyoe paléh. Teunang geuh teupeugah nyan. Krak berarti. Jadi meunyo hana beungèh ka ubat. Ha? Fadzahabtu. Ya. Ya, fadzahabtu. Kureueng munasabat bacut. Hami fadzahabtu berarti Umar nyang kheun kan? Maka aku berjalan, kai likot bunoe, cerita jih gaib bunoe. Ruwiya an Umara, marra, ya, kan? Fasallama, ha, gaib. Di fadzahabtu kureueng munasabat. Fadzahaba. Nyoe buet, hana geujaweueb saleuem li syughlin kana bih au lam yasma'hu. Ya, Sayyidina Utsman atau Talhah tidak menjawab salam Umar karena na kesibukan atau karena hana deungoe. Sabab meunyoe deuh geudeungoe, hana mungken han jaweueb. Kan? Ya, sabab teupeue huköm jaweueb saleuem nyan wajéb. Ya, berdosa. Ka. Dua, lhèe, atau peuet. Kan? Ya. Dua, lhèe, atau peuet. Ya. Dua droe tho, hai Saidina Umar, Saidina Utsman. Ya, lhèe, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Abu Bakar. Ya. Meunyoe peuet tamah Talhah. Ya. Ka kan? Wa kadzalika lamma balagha Umara radhiyallahu anhu anna Aba Jandalin qad aqaral khamra bisyam. Kataba ilaihi, "Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tanzilul kitabi minallahil azizil alim. Ghafirid dzambi wa qabilit taubi syadidil iqab." Al-ayah. Fataba. Walam yara dzalika Umaru mimman ablaghahu ghibatan. Idh kana qasduhu ay yunkira alaihi dzalika fayanfa'uhu nashuhu ma la yanfa'uhu nushu ghairihi. Dan demikian lagi, dan seperti demikian, manakala sampai berita akan Umar radhiyallahu an, oleh peue berita, sampai berita oleh bahwa sungguh Abu Jandal itu sungguh kecanduan ia akan arak. Sungguh kecanduan ianya Abu Jandal akan khamar di negeri Syam. Niscaya menulis surat ianya Umar kepadanya Abu Jandal. Putra neutuléh, "Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tanzilul kitabi minallahil azizil alim." Ya. Diturunkan kitab daripada Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Mengetahui. Ghafirid dzam, yang mengampuni segala dosa, wa qabilit taubi, dan lagi yang menerima taubat, syadidil iqab, lagi yang sangat berat siksaan. Al-ayah, baca olehmu akan ayat. Fataba, maka bertaubat ianya Abu Jandal. Walam yara dzalika Umaru, dan tidak melihat akan demikian oleh Umar daripada si Man yang menyampaikan ianya Man akan dianya Umar, akan pun tidak melihat akan upat. Dan tidak melihat, ya, akan demikian oleh demikian pun, demikian peusampoe berita kan oleh Umar, daripada soe tidak melihat, daripada si Man, ya sampai nya Man akan nya Umar, akan pun tidak melihat, tidak akan keupat. Arti jih, ya, berita yang disampaikan oleh, ya, orang tersebut, Umar tidak berpendapat bahwa penyampaian berita itu adalah upat. Ya. Hai trok ureuëng geupeugah, "Wahai Khalifah, Abu Jandal di nanggroe Syam, gobnyan ka keucanduan deungon khamar." Gobnyan geupeugah. Ya. Lantas Umar neutuléh surat. Hana neupeugah sapeue bak ureuëng nyang peugah nyan. Ya. Nyan berarti lé Saidina Umar, berita nyang geusampai lé ureuëng nyan tidak neuanggap nyan sebagai upat. Ya. Pakon? Karena adalah kasadnya si Man, ayyungkira alaihi dzalika, itu bahwa mengingkar, merubah, mengingkar ianya Umar di atasnya Abu Jandal akan demikian kecanduan arak. Karena lé ureuëng nyang jak peugah berita bak khalifah, kasad gobnyan peue, supaya Umar beuneuingkar terhadap Abu Jandal nyan. Ya. Fayanfa'uhu nashuhu ma la yanfa'uhu nashu ghairih. Maka bermanfaat akan dianya Abu Jandal oleh nasihatnya Umar akan barang. Yang hana bermanfaat akan dia Abu Jandal oleh nasihat lainnya Umar. Maka bermanfaat akan dianya Abu Jandal oleh nasihatnya Umar akan ma yang hana bermanfaat akannya Abu Jandal oleh lain, oleh nasihat lainnya Umar. Ya. Meunyoe geupeugah bak ureuëng laén, han teuntée bermanfaat kepada Abu Jandal. Tapi watée neujak peugah bak Umar, nyan nasihat Umar langsung bermanfaat kepada Abu Jandal. Ya. Manfaat nasihat Umar hana saban lagée, ya, manfaat nasihat ureuëng laén. Meunyoe ureuëng laén, kadang-kadang bermanfaat di, cuma hana geupiôh. Kan? Ya, gét, ya, insya Allah, lheueh nyoe tapiôh. Ya, tapi watée geupeunasihat lé Umar, langsung geutaubat. Ya. Nyan kasat geujak peugah bak Umar. Ya, maka karena nyan kasat, gobnyan tidak berdosa. Wa innama ibahatu hadza bil qasdis sahihi, dan hanya saja bermula membolehkan ini itu dengan sebab kasad yang benar. Nyan pakon jeuet karena kasad beutôi. Fa in lam yakun dzalika huwal maqsudu kana haraman. Maka jika tidak adalah demikian, ya, demikian kasad yang sahih, dianya kasad yang sahih nyan itu yang dimaksudkan, niscaya ada ianya upat, niscaya ada ianya tabligh bunoe, itu yang haram. Wa innama ibahatu hadza bil qasdi sahihi. Dan hanya-hanya bermula membolehkan ini itu dengan sebab kasad yang sahih. Nyan pakon jeuet, ya. Ya, geujak ceritakan Abu Jandal bak Saidina Umar. Jeuet, pakon jeuet? Karena kasad yang sahih. Peue kasad yang sahih supaya Abu Jandal nyan bék lé geujieb arak. Ya. Meunyoe kon nyan kasad, meunyoe kasad nyang sahih nyan kon nyang geutanyoe maksud, nyan huköm menceritakan haram. Muphom, kan? Walau maksiat hana teujadi lé. Gimana? Walau maksiat hana teujadi lé. Nyang meunyoe andai kata kasad hana sahih. Tapi kan maksiat tertentu dengan sebab. Ya. Ureuëng nyang jak lapor geuh hana geumaksud geuh nyan supaya geutaubat Abu Jandal, beutôi. Ya? Ya. Tapi lé Saidina Umar watée naseuhat Abu Jandal, Abu Jandal nyan langsung taubat. Nyan rot segi maksud hana sahih, gobnyan berdosa. Rot segi maksud gobnyan hana sahih, kon tujuan mangat geutaubat Abu Jandal. Ya, tujuan gobnyan mungkin no ngat keumah, ngat malée geuh, kan? Ngat malée geuh Abu Jandal, ka geuteupeue lé Saidina, lé khalifah gobnyan jieb arak. Nyan gata. Tapi gobnyan bertaubat dengan sebab trok nasihat Saidina Umar. Nyan di segi, ya, peue kheun kasad gobnyan menceritakan kepada Umar hana sahih, gobnyan berdosa. Di segi bertaubatnya Abu Jandal dengan sebab gobnyan meu-upat, na pahala. Meukleh-meukleh. Rot meu-upat, dosa. Gara-gara gobnyan meu-upat, itaubat ureuëng laén. Nyan, rot segi taubat nyan na pahala kan? Geukirém surat. Kon geujilid. Pakon? Ya, nyang teukeulon lagée nyang tuléh nyoe lé. Karena ka hana seubut. Hana seubut di sisi Umar, Abu Jandal jieb arak. Untuk hal, kan beuseubut di si hakim. Deungon na saksi atau deungon ikrar. Nyoe hana seubut. Ya, di si Umar hana seubut. Peue teuma, ya, Abu Jandal candu that. Geujieb arak nanggroe Syam. Nyan beurita nyang geupeugah lé ureuëng bak Saidina Umar. Saidina Umar naseuhat. Meunyoe ka seubut, nyan neucok had. Cara seubut jih deungon saksi atau deungon ikrar. Ka kan? Kiban? Nyan, oh, nyan. Ureuëng nyang seumasa deungon Umar boleh jadi sahabat. Ya? Boleh jadi sahabat, ya. Meunyoe tabi'in pasti. Ureuëng nyang geudeb dalam masa khilafah Saidina Umar. Nyan meunyoe tabi'in, gobnyan pasti. Sabab Umar sahabat, ureuëng udeb sajan sahabat, nah, berarti tabi'in. Adapun untuk sahabat, mungkin. Kadai gobnyan pih na geureumpok udeb ngon Nabi. Ya. Jadi, ashabi kan nujum. Sahabat lôn lagée bintang. Bi ayyihimaqtadaitum ihtadaitum. Dengan siapa saja kamu ikut, niscaya terpetunjuklah kamu. Nyan watée meunan na meusti para sahabat nyan beuismah, hana meusti. Arti jih boleh jadi pada sahabat itu terjadi maksiat. Nyang taikot lé geutanyoe peue teuma? Ileumé nyang na bak gobnyan, ya? Ya, ileumé nyang na bak sahabat, bila taikot lé geutanyoe, nyan pasti geutanyoe terpetunjuk. Pakon terpetunjuk? Karena ileumé nyang na bak para sahabat dipastikan ileumé nyang na bak Nabi. Jadi barangkali taikot, ya, terpetunjuk. Adapun maksiat yang dilakukan oleh oknum sahabat, nyan adalah sikap pribadinya. Ya. Kelakuan pribadinya. Ya. Nyang taikot lé geutanyoe peue? Perilaku yang sifat jih agama, ya, atau ilmu. Na buet para sahabat nyang kon maksiat. Nyan jeuet taikot, jeuet. Meunyoe ileumé, nyan teuka pasti. Ka. Meunyoe hana geureumpok udeb sajan Nabi kon sahabat. Ha, kon. Ya, meuiman deungon Nabi dan udeb, ya, geureumpok meusapat ngon Nabi, kan? Ureuëng nyang sahabat, ureuëng nyang meusapat deungon Nabi dalam keadaan beriman keu Nabi, nyan sahabat. Meusapat deungon Nabi tidak beriman, bukan sahabat. Beriman ngon Nabi hana meusapat, kon cit sahabat. Jadi, ureuëng neutamong Islam lheueh wafeuet Nabi, nyan kon sahabat. Tabi'in, kan? Ka. As-salisul istifta'u kama yaqulu lil mufti, "Zalamani abi au zaujati au akhi, fa kaifa tariqi fil khalas?" Dan bermula yang ketiga itu minta fatwa. Sebagaimana berkata ia seseorang bagi mufti, "Putra ikheun, zalamani, mendalimi akan daku oleh bapakku atau oleh istriku atau oleh saudaraku. Fa kaifa tariqi fil khalas?" Maka bermula bagaimana itu jalanku pada kelepasan. Sidroe ureuëng geuilanya lé ayah, atau sidroe lakoe ilanya lé peurumoh. Ha, adoe ilanya lé aduen, geujak mita huköm bak mufti geujak. Ya, Kiban cara lôn beuleupah daripada keuzaliman ayah lôn. Nyan berarti kan ka geupeugah ayah geuh zalim. Ya? Ya, geupeugah peurumoh zalim, geupeugah saudara geuh zalim. Ya, nyan na berdosa? Hana. Pakon? Karena istifta, minta fatwa. Wal aslamu ta'ridu, dan bermula yang lebih selamat itu menyindir. Yang leubeh gét, ha, tasindir, bék tapeugah secara jelas. Kiban, bi an yaqula, dan bahwa berkata yang seseorang, "Ma qauluka fi rajulin zalamahu abuhu au akhuhu au zaujatuhu?" Bermula apa itu pendapat engkau pada seseorang yang dizalimi akannya seseorang oleh bapaknya atau oleh saudaranya atau oleh istrinya? Nyan meunan leubeh gét. Bék tapeugah droe teuh. Nyan. Kiban peundapat droe mufti, na ureuëng geuilanya lé yah. Na lakoe ilanya lé peurumoh. Na aduen ilanya lé adoe. Kiban peundapat droe? Ya, nyan ka hana meusoe berarti. Nyan. Ya, ureuëng nyan hana meusoe, abu hana meupo. Nyan leubeh seulamat ketimbang daripada tatanyong bunoe, kiban peundapat droeneuh, ilôn geuilanya lé ayah lôn. Ya, kiban cara lôn beuleupah. Ya, nyang meuseudadi tatanyong secara jelas meunan na dosa, hana dosa. Tapi nyang leubeh gét, ya, yaitu dengan cara sindir. Sabab hasil maksud dengan tasindir. Hasil fatwa dengan sebab sindir. Maka jangan secara jelas. Walakin at-ta'yinu mubahun, dan akan tetapi bermula menentukan itu dibolehkan. Bihadzal qadri, dengan ini kadar. Lima ruwiya an Hindun binti Utbah, annaha qalat lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Aba Sufyana rajulun syahihun, la yu'tini ma yakfini ana wa waladi. Afa akhidhu min ghairi ilmih?" Faqala, "Khudhi ma yakfiki wa waladiki bil ma'rufi." Fadzakarati syuhha wa dzulma laha wa li waladiha, wa lam yazjarha sallallahu alaihi wasallam, idz kana qasduhul istifta'u. Dan akan tetapi bermula menentukan itu dibolehkan dengan ini kadar. Ya, nyang leubeh seulamat bunoe tasindir, tata'yin langsung jeuet, jeuet. Ya, ukuran jih peue nyang keu kadar untuk menghasilkan fatwa. Ya, bék leubeh-leubeh. Pakon jeuet, karena barang yang diriwayatkan daripada Hindun binti Utbah. Ya, putra ma nyan, sesungguhnya Hindun itu berkata ia bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue neukheun lé Hindun? "Inna Aba Sufyana rajulun syahihun." Sesungguhnya Abu Sufyan itu laki-laki yang kikir. Ya, Abu Sufyan nyan ureuëng agam nyang kriet that, ya Rasulullah. "La yu'tini ma yakfini ana wa waladi." Tidak memberi ianya Abu Sufyan akan daku akan barang yang memadai, yang barang akan daku, ya, dan akan anakku. Ya. Hana geubi nafakah nyang meucukupi keu lôn. Keu lôn hana geubi, keu aneuëk-aneuëk lôn pun hana geubi cit. Nyang ban kriet keu nyan. "Afa akhidhu min ghairi ilmih?" Adakah maka aku ambil daripada tidak diketahuinya Abu Sufyan? Peue jeuet lôn cok harta gobnyan tanpa sepengetahuan? Sabab meunyoe geuteupeue geubi. Ya. Nyan meunyoe tacok nyang beugeuteupeue, nyang geubi, lé tacok lé pulang. Ya. Jeuet lôn cok tanpa ileumé gobnyan. Faqala, maka bersabda Nabi, "Khudhi, ambil olehmu, wahai Hindun, ma yakfiki, akan barang yang memadai, yang barang akan engkau, wa waladaki, dan akan anak engkau, bil ma'ruf, dengan yang ma'ruf." Ya, cok ju kadar mencukupi keu droeneuh dan keu aneuëk. Maka menyebut ianya Hindun akan kikir dan zalim. Ya. Baginya Hindun dan bagi anaknya Hindun. Padahal hana neudhôt akannya Hindun oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hana neutham akannya Hindun oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakon hana neudhôt? Karena adalah kasadnya Hindun itu minta fatwa. Teuh geupeugah kriet bunoe nyang keumeupat. Nyang geudeungoe lé Abu Sufyan nyan ko. Liam bak Rasulullah lom jak lapor, jak peugah lom Nabi. Ka peue tapeugah nyang keu-keu nyan kan. Nyang geudeungoe lé Abu Sufyan ka jiko kan. Ya. Tapi hana neutham lé Nabi. Hana neudhôt Hindun lé Nabi. Nyan watée hana neudhôt lé Nabi, tanda jeuet. Ya, peugah nyan. Pakon jeuet? Karena istifta. Ya, minta fatwa. Ya? Lakoe, ya. Ya, Abu Sufyan nyan lakoe. Ya. Nyoe kon Hindun jih, kon Hindun nyang teutah dada Saidina Hamzah. Nyoe kon. Hindun jih sa, pokok jih kon jih lé mah. Jih dendam karena ayah, kan? Dendam karena, ha? Nyang ke? Ha? Berarti Hindun nyoe. Dudoe teuma Islam. Ha? Hindun bin Utbah. Nyang bunuh Saidina Hamzah, nyang plah dada. Yang ditugaskan Wahsy untuk tombak Saidina Hamzah. Ha, berarti Hindun nyoe. Teuma Islam dudoe. Abu Sufyan, meunurot kalahi lakoe geuh, ya. Rajulun syaihun la yu'tini ma yakfini wa waladi. Berarti kan lakoe. Betul? Hai, je. Ha? Ha? Cok ma yakfiki. Ma yakfiki wa waladaki. Ureueng inong lakoe kriet that, putra kriet. Nafakah hana wi. Bèk meunan kriet nyan, hana bloe-bloe jilbab, ha, ye. Ya? Ha. Hana geubi nafakah. Nafakah untuk memadai keu droe geuh siuroe-uroe dan keu aneuk. Nyan jeuet geucok harta lakoe geuh untuk keu nafakah tanpa peungatahuan lakoe geuh. Nyang laén nyan jeuet. Enteuk meuhue yoh laén. Nah, hadih nyan. Teulakée péng bloe-bloe budak, na bibi tacok aju, jeuet kieh keunan. Ma yakfiki nyang pai Nabi kan? Ya, khudhi ma yakfiki wa waladaki. Ambil olehmu, wahai Hindun, akan ma yang memadai ia, yang mencukupi ia akan engkau dan akan anak engkau. Bil ma'ruf, dengan yang ma'ruf, dengan ma'ruf, dengan yang baik. Putra nyang ma'ruf nyan, nyan lakoe geuh padub nafakah geuh nyan siuroe. Nyan dum na geucok. Ya. Dan tu nafakah geuh nyan, nafakah mutawasit. Geucok nafakah ureueng kaya, nyan keu ma'ruf. Lakoe geuh nyan miskin, geucok nafakah ureueng kaya, nyan jeuet. Ya. Ya. Menurut ukuran droe. Bil ma'ruf. Tapi meunyo na ureueng peumaté lam gampông, bandum ngon ilôn nyan han jeuet. Kiban? Han jeuet. Ureueng peubuet maksiat lam gampông, seumanoe ngon ie göt, seumanoe ngon ie lop. Han jeuet. Gimana? Al-adatu muhakkamah ma lam tu'aridis syar'a. Adat itu jadi hukum selama tidak bertentangan dengan agama. Meunyoe bertentangan dengan agama, tinggalkan adat, ambil agama. Nyang hana bertentangan, nyan jeuet keu hukum. Phon-phon ilèe, phon-phon ilèe awak peugah phon. Ya. Mana nyang, ya, soe-soe nyang deungoe ju, tambong-tambong, tambong. Dudoe ureueng nyang teumanoe, dudoe ureueng eu ureueng teumanoe dah. Ya, kan? Ya, tambong-tambong ju inan. Ya. Ya. Nyang keu, nyoe, nyoe buet nyoe denda. Makna jih, nyan kon kana patokan lam gampông. Kana huköm takheun lam gampông. Huköm gampông. Tapi watèe bertentangan huköm gampông deungon huköm syara, nyan kalah huköm syara, kalah huköm gampông. Huköm gampông nyan adat dia. Tapeugèt jeuet, nyan. Tatuléh jeuet. Até keujadian bèk geuh tuléh. Tatuléh peue, hai ngat yo ureueng. Ya. Até tapeulaku teuk bèk geuh nyan. Ka jiteumanoe ureueng. Ka meuzina. Beutôi. Beutôi na meuzina. Nyan na meuzina, tapeugah meuzina, hana peue-peue. Walau bila berlaku huköm Islam, geutanyoe nyang tukang peugah han sép saksi, jeuet geucok hak tudoh. Nyan? Tapi pada batin geutanyoe beutôi. Tanyoe takalon ureueng meuzina, beutôi-beutôi meuzina. Tajak lapor bak kadhi. Nyan kon jeuet cok hak tudoh nyan, karena hana saksi. Secara batin geutanyoe beutôi. Secara batin geutanyoe kon tatudoh ureueng laén meuzina, memang na takalon. Ya, cuma karena hana sép saksi, ya, geukheun geutanyoe meunudoh. Ya, meuseu hana ipeubuet, ka meunudoh geutanyoe. Na ipeubuet, ya, maksiat jih ka beurlalu. Takzir meuseu keu ureueng meuzina. Nyan takalon lam bab takzir, kiban takzir nyang jeuet. Nah, pajan geutakzir ureueng meuzina? Nyang kheun geuboh gampông, geuuse dari gampông, muhsan? Zani muhsan? Muhsan rajam. Nyang geuuse, nah. Hah? Ghairu muhsan. Ha. Nyan nyang tukang peubuet nyan hakim. Oh, meunan nyan. Kota seunang ureueng meuzina ju. Nyang keu até neuk meuzina nyan tageurhem. Ngon bèk meuzina. Hah? Enteuk dak seumanoe bunoe meuseunai meuzina ka takalheueh. Maksiat sudah berlalu. Wallahu a'lam bishawab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد.